Ma arvan, et mõnes tuli see otsus suhteliselt kergelt. Ma arvan, et me mõlemad arvasime, et ükskord tuleb teha. Et selles mõttes see tuli suhteliselt mugavalt. Aga mis ma arvan, puutub see dialoogi, et siis ma arvan, et lihtsalt juba see, et kui me hakkasime arutama, et mida üldse teha, siis juba sellest ju tegelikult tekis dialoog ja siis kui hakata vaatama mingid töid, siis oli näha minu arvates vähemalt mingisugused sellised mõjutusi, mis on minul kindlasti, ma arvan, tugevamalt on võibolla paljud asjad ei ole nagu kohe aru saadavad töödes, et on palju isat kas siis mingisuguste võibolla esteetiliste valikute või sisuliste või materjalide valikute või midagi sellist. Mina ei taju seda nii palju, et nüüd et sinu need valikud loomingus just, et oleks nagu minult, et ma ikkagi tunnen, et kui ma käsitlen sind kui mitte niivõrd poega, kui võrd noort kunstniku, eks, et sinu looming on ikka niisugune, nagu tänapäeval on niisugune nagu teistmoodi kui need minu asjad siis. Et võibolla jah, need mõjutused on olnud võibolla natukene niisugused teistmoodi tajutavad. Ja. Ei, no muidugi. Ma arvan, et see oleks, see saagi ole ühele ümber tõlgendame. Kui ma hakkas ka nagu pronksi valema ja neid... Ja. Aga võibolla kunagi hakkad. Ja mõnes mõttes jah, muidugi Jukul on see eelis, et Juku on ju, Juku, ma ütlen nüüd Juku, aga Johannes peaks ütlema vist siis, et tema on ju lapsest peale olnud nii ateljees kui siin, kui kivide peal mänginud ja nii, et mõned asjad on niisugused Johannesel, mida võibolla ta ise ei tajugi, kuivõrd loomulikud on temale mõned niisugused asjad, mida näiteks kunstis peab nendele õpetama, kes kunstiga alles alustavad nagu, et skulptuuriamet on väga raske, siis oma sisemas kuskil ikkagi lootsin, et ehk läheb Jukust see karikas mööda ja leiab mõne niisuguse nagu arukama ameti, aga kuna nii nüüd läks, siis eks ikka võibolla oleks lootnud, et käsitleb nagu materjale rohkem sellised, mida mina olen käsitlenud, aga teisest küljest ma saan aru, et Jukud köidavad hoopis nagu teissugused materjalid, et see on täiesti aru saadu. Mm-hmm. Muidugi mind köid, ma arvan, et täpselt see sama asi, et mingi pronksi ja kivi vastu on minul mingi selline, ma arvan, mõnes mõttes mingi selline aukartus, ta on selline midagi nii skulptuuris sellist väga ürgselt ja pluss siis see, et kui on nagu kasvanud kõrvalt vaadates kogu aeg seda kiviga tööd ja pronksiga tööd, need tunduvad sellised võibolla midagi sellist, mida ma ei tahaks tahaks nagu neid kasutada niimoodi, et ma oleks rahul sellega, mis ma annan nendes edasi, et see ei ole lihtsalt see, et ma nüüd hakkan katsetama. Võibolla katsetamise kaudu tuleks midagi väga huvitavalt välja, aga ma arvan, et see, mis ma võibolla praegu teen, on rohkem selline enda jaoks selline nende materjalide mõtlestamine. Mm-hmm. Et just see, et see kivi, kui midagi nii, ma võtsin korra ürgselt, et alguses sellest aru saada, et kuna mul ei ole nii tugevat sellist materjali põhist haridust, et siis võibolla ongi see, et eluaeg saanud seda kuidagi moodi kõrvalt näha, kui sina sellega tööd teed ja siis võibolla nüüd ongi, et see muuta see fookus nagu enda peale, et kuidas mina selle materjaliga suhestun. Minul tuli sellest kohe nagu meelde see raske, see Tammsaare tõde ja õigus, kus seal ka punnivad neid kive ja kuidagi, et see skulptuuri amet, et jah, et selline nagu, et kui on niisugune, nagu mina olen niisugune vanemapõlve kunstnik, et siis on midagi niisugust Tammsaareliku, et muud kui lõhud ja raiud ja igavad. Ma järgisin sind ja teisi kunstnikud, kas on materjalist tegelenud, sest just see kehaline suhe materjaliga oli nii tugevalt tunda või see, kuidas see on selline raske, et kivi on ikka selline, milles võib jagu saa. Punnib vastu nagu. Punnib vastu ja... Et ikka tihke materjal ja tugev ja võimas.